Umoya wenkondlo-ke ngilesimo sonkondlo lebeka kuso nakabhala ini lenkondlo yakhe. Nakunentfo letsite lemjabulisile, wase utsi akabhale inkondlo ngaloku lokumjabulisako, sitawutsi sitfola umoya wani wekujabula. Nakukhona lokumtfukutselisile, abhala ngako, sitawutsi sitfola umoya wani wekutfukutsela. Nakukhona lakukhumbulako, sotsi akubhale ngalokwa lokwake kwenteka mhlawumbe la emndenini, sitfola umoya wani wenkhumbulo. Nakunentfo letsite lafuna kutsi ichubeke yenteke la emphakatsini ngoba iyatsandzeka yinhle, Ugcugcutela ini umphakathi singawuchubeka uyende sitawuthi sithola umoya wani wekugcugcutela eh ngalamafisha ngilesimo sonkondlo lakuso nakabhala ini lenkondlo yakhe nasewuhlatiya lenkondlo yakho noma nawe-editha kumele ukhumbule ukuthi oh lokungichube ngaze ngabhala la yini ngilenjabulo lenginaka ngalesimo lesi so ngakho-ke umoya lotholakala la enkondlweni umoya wani wejabula Be, eh, imoya ingahlukahlukana kanjani kalokuzana ngebuningi bayo? Singaba nowekujabula, wekuthukuthela, wekugqugqutela, wekunkumbulo, wesililo, ukukhathateka njalo njalo. Kuya ngalesimo lebeka kuso sonkondlo nakabhala. Kwesithathu-ke lesibuka enkondlweni kulele sithi ngilokushiwo inkondlo. Ngiloku lesithi ngumcondvo lonjani losobala, losebaleni. Eh lokho sikuthola ngani ngalamagama sonkondlo lasuke ente njani awasebentisile. Kuyenteka ke uthole ukuthi inkondlo tsite inemcondvo losebaleni kuphela. Sekuba nenkondlo enemcondvo losebaleni nemcondvo lonjani lofihlakele. Eh angibekise nganasi isihlokwana sami mhlambe lesithi eh lifu lelimnyama sihloko saleso kusenkondlo. Sewuyabhala ngalangaphasi sonkondlo ubhala lenkondlo yakhe utsi kusibekele lifu lelimnyama kaKhumalo simo sishubile simo sibucayi Bantu bangena bayaphuma bahamba ngababili ngabatsatfu babukeka babuhlungu emehlweni ngekhatsi endlini umfelokati ufukamile kuvakala livi eh, lemakholwa lentani liyacula kuvakala livi lemfundisi letfula livi lekudvudvuta Sishubile simo eh kaKhumalo bantwana bahleti lapha bamunya titfupha. Yini lokho bekunene nginenkodwa ngisho. Sihloko sayo sithini? Lifu lelimnyama. Eh uma sesithi mhlawumbe siyayihluta ke lenkondlo yethu sibuka lokushiwo inkondlo sitawuthini bekunene? Sitawutsi lena nkondlo ikhuluma ngani? Ngelifu lelimnyama. Lelisibekele kuphi? KaKhumalo. Sase sibona ini? Bantfu bangena bena njani? Bayaphuma bangena ngababili ngabatsatfu. Ngale ngekhatsi endlini sitfola kutsi make wala ekhaya sowufukamile uhleti kuphi egcasini. Lapho ekhatsi futsi sitfola kwentiwani? Kuyahlatshelelwa kukhishwa emavi endvudvuto. Yini loko bekunene? Ngumcondvo lonjani losebaleni ngilokushiwo inkondlo. Sisebentisa loku lesikubonako sonkondlo lasibhalele kona. Angati noma kevakala yini. Bese-ke ngentasi kwani kwalokushiwo inkondlo siba nalo lese sithi ngumcondvo lofihlakele. Eh umcondvo lofihlakele ngilapho-ke sesijula khona sibuka ukuthi hhayi kahle kahle sonkondlo la akakhulumi ngani ngelifu lelimnyama yini lelakhuluma ngayo. Eh kwekuqala uma sithi thina lifu lelimnyama sihloko sale nkondlo lengicetha ngiyethula. Bese siyasuka lapho sithi eh lelifu lelimnyama lelisibekele lapha kaKhumalo lente ukuthi bantu basuke emakhaya abo bavakashele lapha kaKhumalo. Lente ukuthi make walapha ekhaya afukame. Lente ukuthi bamnikete emave ekududuta njalo njalo. Lente ukuthi emakholo aye lapha ayohlabelela. Ngabe vele lifu lelimnyama linawo emandla ekukwenta yini loko na? Eh? Eh? Kuthi ngitawuthi ngiyavuka lapha ekhaya lami nangithi ngibuka lapha kakhumalo ngibone ngazi ukuthi kunelifu lelimnyama lapha enkulu. Mako lapha ekhaya utawucela matrasi tofukama. Sigabe sesiyasuka lapha siyolila. Sesiyabuka ukuthi yini lenemandla ekwenta lokho? Yini lenemandla ekwenta lokho? Kufa. Shothi kufa nguko lokuyini lokungumqondo lofihlakele wani walenkolo. Ngoba nguko lokunemandla ekwenta letintfo letila emathunjini ani alenkolo. Uma-ke sesihlatiya, sesihluta ini lo mqondo lofihlakele, ngilapho sitawusho khona ukuthi lelifu lelimnyama lakhuluma ngalo sonkondlo yini? Kufa. Uma sesisekela sisekela ngekuthini? Kufa lokwenta kutsi bantfu bahambe bayolila. Kufa lokwenta kutsi make welikhaya afukame ahlale kuphi etikwamatilasi. Kusuke kufiwe lapho kungenwa khona lapho kungenwa khona kwetfule emavi ekududuta kudududa nangani nangesihlabelelo. Umqondo lonjani lobe kunene lofihlakele. Sisebenzisa ini kutfola? Sisebenzisa lesihloko sale nkondlo. Kepha sibukani lesihloko sale nkondlo? Sibuka ukuthi yini lenemandla ekwenta lentfo lekukhulunywa ngayo lapha enkondlweni. Oh God, it's VK Music. Ngangibona ngithule kwekhebule ngisazovumbuka maduze ngisabheka iplan lami liyoze livuthwe iqhinga lami laziwa.